Амды хынығчабыс Чарко алыптарын. Удурлаңар! Мин мының алнында городта чуртап, пу выходнойларға аалзар килгем. Тынанып аларға сағынғам, хыста пар килерге. Харындазым мині хой хадарарға ызыбысхан. Язба. Мин хойды кічігдең сала кӧр. Амды оларны хадарарға кирек тіпчелер. Ам чазыда, патығ чирде одырып, чалғызаан. Хайран ноутбугым. Мында Wi-Fi мағаа тутча. Мында кимес, ниме ол? Хойларым ам, мының алнында хайди хой хадарҷаңнар. Чалаң аттаң и тіглеп айды. Амды одырчазың мында, хойларың ноутбугыңда. Прай кӧрче. Кем хайда оттап чӧрче. Городта чуртап мин орыс инструментнең, гитаранаң ойнаҷаңмын. Пӱӱн парчат, харындазым мағаа ағас ікі струна тіпче. На, хойларға ойнайзың тіпче. Мин хойларнаң мында ойнапчам. Ноутбукта. Ая, ая. Ая, баран. Эй! Эй, эй, эй! Кил пеер, эй! Эй! Нандырбазың, ая, эй! Ожа, мындағ сурығ сірерге пар. Хойдың апсағын хайди ады? Ну, тадар тілінең чох. А, Хусе, всё, алғыс. Хусе, кил. Амох, тігі хыринда, чазы хыринда кічіг хойза тіп адалча. Анда пар айны. Анда хыстар кӧп тіпче. Амох скайптаң звонить полдым тігі чабанға. Ая ол! Минің бараным, о, хусым сірер пар. Я, син хыстарны кӧбізін ортых тиктек аны. Я, бері. А, ну, килісер, мин ирте джибімнең килем, апар. Амды, сидер, ахчам тоозылча. Хайди чоохтирға. Мының алнында хайди кирде тіпчелер. Мының алнында минің кир абам пу чазыларҷа, пу тағларҷа, тайғаҷа пір аттаң майыхтырып аны хой хадарҷаң. Мин ам ноутбук пар, хой хадарҷаң. Планшет пар, ууҷаға сығдыратчаң. Джибім пар. Пу тимір айнада мының алнында кир абам пір аттаң чӧрҷең. Минің мында 150 пас. Айнада. Ам кӧзіт пирем сірерге, хайди олар чӱгӱрчелер. Ікі. Сидер бе? Ая сабызынаң удурлаңар, Чарко алыптары.